sástu þetta kvikindi? Þetta var ekta gripur. Þetta var safngripur, maður. Hún var geðveik, maður. Nei, nei, Tóti, sérðu þessa. Þessi er rosaleg. Já, þessi er geðveik, maður. Nei, kalli minn, þessi er sutta geðveik. Öss, öss. Góðan daginn. Ég var bara hrættu við svona kvikindi, maður. Þessi er gjörsamlega snar geðveik, maður.